Mandidwale, mandidwale iziqhamo ezomoya eso. Eyi, xakalaka. Yabona xa uye epasikeni mntanam, uvele ubuye ufudumele ingathi ngumbeko. Emveni kweminyaka emithathu ndingakhange ndiye ecaweni, ndike ndathi tshe ndake ndaya phaa kwamakhelwane kulaa pasika benayo uNjelebe. Ngawutsho ke tata, njengoba usithi buye ecaweni, belisithini ilizwi? Hayi, khandilive kakuhle qakala. Ingxaki basuke bathethe ngabantu endingabaziyo. Uba bebethetha ngoBhele noRhadebe, ngendiyilibamba qhakalakhe. Kodwa ndivile elinye phaa eshumayela uNtshilibe. Athi, ndinxaniwe, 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 bazalwane, ndinxaniwe. Wawu! Ndaqonda into yoba ndinxanwe mna kuqala kwesaa situlo. Utsho kuwo. Ndinxanwe ngelo xesha, ndinxanwe, ndinxanwe. Yho! Hayi. Ngawutsho ke tata. Hayi, ndiyakuva uba uvile wena uba kunxaniwe. Ewe, uxakalala. Ke ngoku khange ubambe nokuba ke ngoku ngubani lunxaniwe. Ndimhoye ngantoni? Bekutheni azanxanwe? Ndingena phi? Unxanwe lulukuvesi bani? Ubambe nje unxano. Ayikho Kaloku ke. uxhaka lakhe. Eyona nto ndiyaziyo mna kunxano. Kuba nakuba unxaniwe. Awunosuke unxanelwa amanzi odwa umdala. Indoda enxanelwa amanzi endala ayondoda leyo, xhaka lakhe. Siyazazi into mazinxanelwe thina. Yho. Hayi, kungayanga epasikeni kaloku. Xa uzothi ngoku uthetha ilizwi lonxano, ucingo lwakho unxano. Hayi, ubungayanga epasikeni. Hayi, eyona yandidika phaya. Sele wathi laa mfundisi sisathi unxaniwe, wangena umpinga, wathi kugqityiwe, kugqityiwe. Kugqitywe njani? Ndiphunyiswe yiloo nto. Kugqitywa njani kungazwanga nerhanqa apha? He? Kugqitywa njani? Amarhamente aze nerhanqa, akuselwe kaloku xa kunxaniwe. Yho. Kugqityiwe. Hayi, ndahamba mna. Into ezondibangela futhi loo nto ndingaphindi ndiye epasikeni.